Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi seluruh bangsa Indonesia. Dalam beberapa hari ini kita mendengarkan ada berita yang sangat dahsyat menimpa ulama kita, ulama Aceh, yaitu Abu Tumin, Abu Mudi. Yang menghina adalah Abu Syik orang Gasien yang ada di Kanada. Dia itu orangnya seperti babi yang ada di luar negeri. Dia itu seperti anjing anak buah Dajjal dia, saudara. Jadi, kali ini kita jangan biarkan ulama kita, ulama Indonesia dihina, dicaci maki, dia buat seenaknya. Jadi, kita mau lihat seberapa kuat kekuatan dia untuk menghina ulama kita, kita akan mengejar dia ke ujung dunia pun, ke mana pun dia pergi, saudara. Saya orang asal Aceh, tapi saya mau bilang sama Abu Syik, jangan seperti itu, Abu Syik. Kau itu anak orang, tapi kau, otak kau seperti anjing dan babi. Kau itu anak buah Dajjal yang menghina ulama kami. Jangan seperti itu kau, Abu Syik. Kau anjing kau, babi kau, Abu Syik. Kau tahu siapa saya, Abu Syik? Kau tahu siapa saya, Abu Syik? Kau hari ini bilang anak buahmu di mana, Abu Syik? Kami orang Islam tak takut sama dia. Kami orang Islam tak takut sama anak buah kau itu, anak buah Dajjal kau itu. Kau menghina ulama kita. Kalau kau mau urusan itu cepat selesai, jangan menghina di media, sosial media. Jangan permalukan ulama kami di sosial media. Kau itu tak ada otak lah, Abu Syik. Macam kau itu anjing lah punya barang kau. Kau itu anjing, Abu Syik Pali. Kah Abu Syik nah. Payah kupeugah ngon bahasa Aceh, bahasa Indonesia han jeuet ku. Payah that. Kah Abu Syik kupeugah bak kah. Bèk lé kahina-hina ulama kamoe. Nyang kupeugah bak kah Abu Syik. Dan meunyoe na